Yeah, man. And yuh done know seh a di Bad Ras dis, yuh know, from di Jah Creation Sound System. Yuh see mi a seh, from way from dem time deh, from 2006 wi come offa di map. Yuh see mi a seh, but wi always loyal to a sound yah. Yuh see mi a seh, and a one sound to mi ting. Yeah, man. So right about now, I waan play a song. Dat song yah very special to mi. Yuh know what I mean? And mi a go start off it like dis. Dennis Emmanuel Brown. Mi a go mek unu know why mi still loyal to a sound yah and nah play no other sound if a nuh Jah Creation. Listen a song yah. Yeah, Jah Creation. Oh, yeah, all right. I build it up. Tell you now. Listen a one yah. Oh, well. Jah Creation will always be my sound, my sound for life. Hear mi now. Yes. Jah Creation will always be my sound, my sound for life. Ooh, yes. I said it give me joy and happiness. I tell you. Feel good all over. A di big sound, man. Yuh know a Jah Creation, right? And happiness, yes, I feel good all over. Jah Creation will always Ease up. be my sound. Ease up. A nuh joke about it. Yo, dem sound yah, dem song yah bring back a lot of memories. Yuh know what I mean? A nuh joke about it. Mi haffi drop another song yah fi di I dem, cause Jah Creation, big up all a di Jah Creation fans dem. Lot a people nuh hear from wi over di years, but wi still deh yah hold it out. Listen a song yah right now. Listen a one yah. Only certain sound of di world can play a one yah. No introduction. Listen. Cry on with your tin pan sound. No dibby dibby sound can come and test Jah Creation, number one and is the best. Hear this one I sing. How much sound wi kill inna di world? That sound, that sound, that sound. Before God made an Yo, pull up deh, pull up, pull up, pull up. Yo, Muscle, come, yuh ask mi seh, like, yuh seh, a what sound and sound mi scratch back in di days. Mi a tell yuh, bredda. A whole heap a sound mi scratch back in di days. Mi never call no name. But di bad sound a dem time deh, all a dem get killed. Listen, man. No dibby dibby sound can come and test. Yeah, man. So let mi answer your question, my general. Yeah, man, answer your question. I've killed that sound, that sound, that sound before God made and I throw, and I throw, and I throw. Alton Ellis, hear mi now. And they say, try just once more now. Creation took control. He touched my very soul. Always show me that no other sound can play like that. He make me so. Very, yo, pull up, come again, come again, sorry, pull up a one deh. Pull up a one deh, come again. Come again with that one yah. Yuh know what I mean? Yuh know seh wi a real bad people, yuh know. It's like when a girl give yuh di pum pum fi di first time, yuh don't talk, don't tell nobody. Right? So, let mi tell yuh who and who mi kill. Mi nah call no name. Hear a one yah. Number one and is the best. Hear this one I say. Hear a one yah. I've killed that sound, that sound, that sound before God made and I throw, and I throw, and I throw them down. Hear mi now. And they say, try Come on. Just once more now. All right. Creation took control. He touched my very soul. Always show me that no other sound can play like that. He make Ease up, ease up, ease up, ease up, ease up. And mek mi show yuh seh Jah Creation, pull up, pull up, pull up. Jah Creation deh inna one lane by itself. Stop a one, Zion. Wi deh inna one lane by wiself. And mi know seh a long time unu hear di sound and see di sound. But yuh see di lane weh mi deh pon right now, mek mi tell yuh, certain sound nuh deh pon a lane yah, cause some lane weh dem deh pon, mi nah drive pon fi dem lane. Yuh know di reason why mi nah drive pon fi dem lane? Listen a song yah, drop it. They call we now Creation. Jah Creation, remember, old Marcus Garvey. Creation, remember, old Marcus Garvey. Why mi nah play pon fi dem lane? Guess why? The road is foggy, foggy. The road is foggy, foggy. Ease up, ease up, ease up. Come again, the Zion one. Come again, the one. Come again, the one. Jah Creation, remember, old Marcus Garvey. Creation, remember, old Marcus Garvey. Hear mi now. The road is foggy, foggy. The road is foggy, foggy. Creation head never swell, our heart never leap, we never have no faith faculty. Jah Creation head never swell, our heart never leap, we never have no faith faculty. Even though the road is so foggy, foggy, Jah blood. Can hardly see. Yo, pull up, pull up deh, Zion. Yo, hold on deh, hold on. Pull up, Zion, pull up. Yuh know di last time mi play a dub plate, some people a seh, "Bwoy, oh, dub plate dem nuh real and dis and dat," cause true dem nuh know di level a Jah Creation. Mi cyaan play Burning Spear and nuh play a artist yah. No introduction. Song. Yeah, man, turn it up. Jah Creation dire, and a wi light di fire, and dem cyaan out dis a fire. Now easy I Spy, cause dem just start cry, cause dem well dry. Now easy Finger, cause dem cyaan stop it, cause dem left Jah Jah. Easy Murdoch, cause yuh cyaan stuck. Write dem off like some old chop, because right now wi nuh tek forward talk, I know some Danny Jet, so dem ting yah straight up, man. Jonesy Field, so, how yuh do, son? There. Mash up di dance and dem clean dat song, bwoy. Marcus something. Yeah, wanna. Jah Creation something, yeah. Why mi haffi laugh? What a li bam bam ba, eh. Jah Creation inna di clash. What a li bam bam ba, eh. Come on. Creation inna di clash. Yo, pull up dat, dat Zion, man. Stop it, kinda. Mash up di dance and dem clean dat song, bwoy. Marcus something. Jah Creation something, yeah. Yo! Unu better look out fi yuh sound, I seh wi touch back road. Why mi haffi laugh? Lord God Almighty. What a li bam bam ba, eh. What wi do? Jah Creation inna di clash. Tuna man. What a li bam bam ba, eh. Creation inna di clash. My good old prophet Marcus Garvey prophesy seh, Yeah, bro. Saint Jacob de la Vigo and Kingston is gonna meet. And I can see with my own eyes only a housing scheme that divides. What a li bam bam ba, eh. Yo, hold on, man. Yuh see right now, pull up. Cause yuh see a lane weh mi inna, mi tell unu a one different lane mi inna, yuh know. Yuh see weh mi a seh? Watch a song yah now. Mi nuh even have introduce a song yah. Mi just a seh song, play song. Watch a song yah. Fans, baby, people, Universal Field Marshal sounds called Jah Creation, di man called I Spy. And mi have di song dem inna bus. And mi have di whole a di song dem inna. Bad Rasta. Most sophisticated and diluted sound in the world. Sounds called Creation. Royal Queen of Society. And we real one of a chat with you. When I say come by Jah Creation, listen number one station. Listen dat one yah. Number one sound in the world. Listen dat one yah. Come with me, seh, I'm gonna dub it to your majesty. Ain't a till gonna dub it in society. I saw mi seh, I'm gonna dub it to your majesty. Mi a play some different song, I don't know hear in a long time. Yeah, no, yeah, no, man. Ain't a till you got to make a one, you go, you got to make a Yo, pull up, man. Pull up, pull up, pull up. Pull up. Mi a play some song weh unu nuh hear in a long time. And any sound of dem song. Watch a one. Man called Bad Rasta. Most sophisticated and diluted sound in the world. Sounds called Creation. Royal Queen of Society. And we real one of a chat with you. Sure. When I say come by Jah Creation, listen number one station, number one sound in the world. You know? Come with me, seh, I'm gonna dub it to your majesty. Ain't a till you gonna dub it in society. I saw mi seh, I'm gonna dub it to your majesty. Jah Creation, I go dub it in society. Ain't a till you got to make a one, you go, you got to make a one, you stay. With the love of God, keep on Yo, pull up, pull up, pull up, pull up, pull up. Pull up, Zion. Yeah, pull up. Pull up, Zion. Pull up, pull up. Yeah, wah gwaan now? Yuh see, when yuh know seh yuh sound bad, and when Bob Marley wife haffi call yuh and seh, "Bad Ras, yuh know wah? Send mi three dub plate deh weh nobody nah play." Alright, watch a one yah. When yuh know yuh sound bad, watch a one yah. Turn it up. Greetings, brothers and sisters. I greet you in the name of His Imperial Majesty, Emperor Haile Selassie I the First. Listen dat one yah. Rastafari. I wanna get high, so high. Listen. When Jah Creation kill a sound. Alright. Wanna get high, so high. When Jah creation kill a sound. Listen. One draw. Nuff a unu nuh memba wah mi name. True from 2006, mi nuh kill nobody, don't it? Mek mi remind unu wah mi name. Rita Marley, wah mi name? Yeah, Bad Ras, hear what I say. Give us some of you, don't play. Greetings, brothers and sisters. I greet you in the name of His Imperial Majesty, Emperor Haile Selassie the First. Rastafari. I wanna get high, so high. Come now. When Jah creation kill a sound, one draw, one draw, one draw, one draw. Yeah, Bad Ras, hear what I say. Give I some of your dub plate. Hey, Bad Ras, hear what I say. Give I some of your dub plate. So long I have been Yo, pull up, pull up, pull up, pull up. Yuh hear she seh, and right now, if yuh nuh have Rita Marley, then yuh cyaan get her no more, 'cause she nah sing again. She stop sing. So hear mi a seh now. 'Cause a lot a people a ask mi seh, even some bredren a seh, "Bad Ras, when yuh forward back a Jamaica, yuh feel seh yuh can jump back inna di big business?" Mi a seh, "Oh yeah, do, man. Dat easy, man." Yuh see mi, that is like giving candy to a baby, man. 'Cause wi nuh tek candy from baby. Wi nuh rob kids. Yuh know what I mean? Dat easy. But this way mi see how di sound ting a run a Jamaica now and a run America. Mi have a question, bredda. Watch a question. Question, play a song. Turn it up. Zooks, yuh know. And mi a seh internationally acclaimed. Jah Creation gone pon di Wall of Fame. Wid youth like who? Linda, Dwayne, Bram Ganja. Big up Linda P, yeah. Know seh internationally ting, yuh know. Stop Berry Salmon, come bless di nation. My, my, my. I know every sound of a one. Sorry for anything that test tonight, yes. Jah Creation, I go put them to rest tonight, yes. Yeah. Crowd full of vibes when creation start playing. The dancehall crowd could never live without it. Yo! So here's a message to all you little guys, yes. Your little tin pan sounds only making noise. They don't know what's going on. Come on! And they don't stop to think and realize creation is life. Whoa, whoa, whoa. They don't know what's going on. Yeah, they need to stop and think and realize Jah Creation is life. Whoa, whoa, whoa. Yo, pull up deh. Pull up. 'Cause yuh see, inna my time, yuh see, if Bob Marley was alive, nobody can play Bob Marley like mi, but he was not alive. So yuh know wah mi do now? Wi go inna di studio and mi put a song together that no sound system inna di world ever do this. No introduction. Mi just want unu hear di song. No sound inna di world never do this. And if dem do this now, because dem hear mi do this. Watch this. Chop it. No introduction. Creation once again. Turn it up. I Spy and Brammy and Robert and dem man. Ziggy Marley deh, yuh know, well relaxed. No I. Rastafari, no I. Alongside with Pupa, yeah. Listen. You are got tired to see me father and son on the way. Can't get me out. What mi do? Listen. Hey, Creation draw this dub plate. Jesus Christ, pull up again, pull up, Messiah, man. Creation once again, yuh know. Pull up again, man. No sound of the world do this, man. See? Watch out, man. Robert and dem man. Ziggy Marley deh, yuh know, well relaxed. No I. Rastafari, no I. Alongside with Pupa, yeah. You are got tired to see me father and son on the way. Can't get me out of the race. Hey, Creation draw this dub plate. Yo! Dem haffi run through di gate. What mi do? Jah Creation draw this dub plate. What dem haffi do? Dem haffi draw bad card. Dem haffi mek wrong move. Dem haffi draw bad card. Cause we lick dem with this dubplate. True. Sound boy are losing dem faith, yeah. True. Jah Creation every day. Keep the people on the way. Jah Creation seh, we going to disturb that sound man. Why we a go do that? Cause he ain't playing right. What we a go do next? Hey. I want to turn up my disco. Yo, Jah Creation, blow dem full watch tonight. Inna what? Hey. Inna? Inna rub-a-dub. That's the only way we do it. That's the only way we Pull up the Zion. Yo, hear wah a gwaan. A whole heap a sound mi clash inna dem time deh. And mi a go tell yuh the truth. No sound never lock mi off. No sound never lock off Jah Creation. And if yuh nuh believe mi, if yuh nuh believe, yeah, hey, Don Penn, don't seh no sound never lock mi off. Drop a song yah. Listen a song yah. Yeah, man, this is Don Penn from Now and Then with Jah Creation. I Spy, know yuh well, Chris. Murdoch, yuh a the warlock. Finger, yuh know it go. Run the track. Don't seh mi kill every sound when mi clash with, Don Penn. Don't it? Answer mi. Yes, yes, yes. This is Don Penn from Now and Then with Jah Creation. I Spy, know yuh well, Chris. Murdoch, yuh a the warlock. Finger, yuh know it go. Run the track. Tuna man. Hear mi now. Yes, yes, yes. Jah Creation kills you, and you know now. Yes, yes, yes. Jah Creation kills you, the massive no now. Yo, pull up deh. Pull up deh. Memba seh, yuh know. Pull up deh, Zion. Memba seh, yuh know, true we a Rasta, yuh know. Memba seh Haile Selassie I buss the biggest gun, yuh know. Yuh see weh mi a seh? And don't forget that we a, true we a Rasta, we nuh lamb to the slaughter, yuh know. Yuh see weh mi a seh? I seh, anytime we touch back the road, anything and anything and everything and everything. Cause guess what? We have the gun dem locked too, yuh know. Cause a nuh back in the days weh we a seh a machete and dem sitting down big stone. No, sir. Rasta well equipped. Listen to one yah. Kalonji, talk to dem. I mean, I tell yuh seh Haile Selassie is the Almighty, yuh know. I mean, I seh big up every black man weh come fi teach the likkle youth dem weh gone astray, yuh know. Fi praise Rastafari and play Nyabinghi drum and repatriation, black redemption, high school and green. Now secondary government outside the continent of Ethiopia, Africa. I mean, I seh big up the EABIC, man, Ethiopia Africa Black International Congress. So yuh done know, yeah, big up all the way. About Babylon, we nuh shame, yeah, man, yuh done know. Abraham Ganja, bring some, yes, I. Bad as I Spy, yeah, man, Chris and Prentice, stay so. What we gonna do, Kalonji? So watch me go empty the clip on dem. Babylon a 70 me keep on dem. Jah Creation a empty the clip on dem. Shut up, slave master. Bring a spit on dem. Watch it, me go empty the clip on dem. Batty boy a 70 me kick on dem. Watch it, me empty the clip. Click, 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 boom, yo. Talk to Kalonji, talk. Yo, the most gunshot bust fi Sizzla, bro. More sexy girl living at that village, yeah, bro. Give me the ganja, roll it up and inna the waist, bro. Every morning dem a fresh. Yo, pull up, Zion. Pull up, pull up the Zion. Pull up. Yeah, man, pull up. Right now, last night, mi a listen a interview with Valiant, and Valiant a seh him want $1,000 fi dub plate, and the sound man dem a seh, "Boy, too much money," and you know what I mean? And every sound boss man, like, yuh know, have money like I Spy, but mi a go play one dub plate weh we spend $30,000 US for, or maybe more. Seen? Mi a go play a dub plate weh we pay $30,000 US for, or maybe more. Listen now, one. Drop it, Zion. Yo, I'm walking and I saw Jah Creation murdering the sound next door. Blessed one time. We see right now, Jah Creation is the big bad sound. Listen! And right now, we are definitely the witness to the murderation. Shaggy, Rick Rock, live and direct. Who we a kill first? Listen, who we a kill first? Yo, I'm walking and I saw Jah Creation murdering the sound next door. Stop! Picture this, I saw a sound boy laying dead on the dancehall floor. You never know, Jah Creation come fi kill unu wid thugs like me. Some boy can't take the pressure, I feel beg. What's Shaggy deh? Shaggy dog. Oh, yuh fi test Jah Creation, the killer. Test us all a witness all the murder. Yo, I'm walking and I saw Jah Creation murdering a sound next door. Blessed one time. We see right now, Jah Creation is the big bad sound. And right now, we are definitely the witness to the murderation. Shaggy, Rick Rock, live and direct. I Spy, Mobia Massive, tell him, Ricky. Yo, I'm walking and I saw Jah Creation murdering a sound next door. Come on! Picture this, I saw a sound boy laying dead on the dancehall floor. You never know, Jah Creation come fi kill unu wid thugs like me. Some boy can't take the pressure, I feel beg and kill dem. Shaggy! Oh, yuh fi test Jah Creation, the thriller. Test us and a witness all the murder inna the villa. Unu better watch unu back because unu buck up on a killer. Yes, if you the situation that unu caught up inna. Fi be a true sound, haffi know how fi play. Come on. Kill dem inna night and we murder dem a day. Never ever listen to a dub when I play. And if you try test we, seh la pussy, no way. You shouldn't pass with Jah Creation. It was we. We write the book on murderation. It was we. No second prize, no consolation. Hey, stop, no more. Jesus Christ. Yeah, pull up. It was me. Yeah, man, a Bad Ras, man, AKA, man, yuh know the thing, go, mi general. Yeah, mi general. Right, this a man.